Ernutannguaq, ernutannguaq. Ikirissaavit? Naamik, tassa utoqqakkasaagami ilaa. Ia. Taava qaqinajuleralugu. Naa, aamma siutiga, naa, unngila. Ikiussavat, naa, ikiorlakkit. Unngilappu. Assa. Kaa, meeqqat. Hallo. Hej. Tassa uanga aataavugut. Uanga. Uanga. Nalliuttarpunga. Ernutannguaq siaasi. Aamma siaataavugut. Pilluarit, pilluarit. Aamma pilluarit. Qujanannguaq. Ila ullumikkut. Ja. Kong Frederik nalliukkami. Aa, ja. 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 Ilaapajuk. Tassa. Assut. Taamani eqqaamavara Kong Frederik. Ninikku Aviaja takulaassavagut. Aa, ajunngilarmi. Ja. Hej meeqqat. Inuaqqat aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ilaa. Ullumikkununa susulik? Uanga paasivara kunngerput Frederik inuuissiortoq. Wow, ja. Taamaammat ukoqarpugut. Ja. Taavalu erfalasorpassuit. Ja. Ilaa. Ullumikkut uanga eqqartugassaqalaarpunga. Ja, suunuku? Paasissaviuk? Ja. Tassa, Aviaja. Kunngi pillugu paasisaqalaarusuppit? Ja. Aamma ilissi? Ilaa. Ja. Tassa kunngi Frederik ullumi inuuissiorpoq 57-iliilluni. Aa, 57. Ja. Taava imaappoq. En, to, tre, fire, fem. Åh, assa. Taava oqaluttuutiliassavakkit kunngi pillugu. Qanorooq? Kunngi inunngorsimavoq kejsersnittertilluni. Suugami? Tassa imaappoq. Kunngip anaanaa Margrethep ugguuna pilatsilluni kunngi inunngorsimavoq. Ugguuna? Ja. Tassa uanga aamma taamatut inunngornikuusimavunga ugguuna anaanaga pilatsilluni inunngorlunga. Uu. Ja. Ilaatigut taamaattoqariasaartarami. Ilaa. Taava ulloq 26. maj ukiut 57 qaangiummata 1968-imi nalunaaqutaq 23.50 inunngorsimavoq. 23.50? Ja. Qassinuugami? Takutissinnaavara. Qaa? Ja, tassa. Aana nalunaaqutannguaq takusinnaasat. Taava. Aana. Allanngortilaassavara. Tamarmik 11-miillutik. Aa, ja. Tassa 23.50. 23.50. Ja, unnueqqaliivissoq. Uanga sinissuartunga. Ja. Immaqa aamma illit. Ja. Aamma immaqa meeqqat tamarmik. Ila, unnissuartukkut inunngorsimavoq. Aa, aas. Taava 4 kiiluusimavoq, 100 grammiusimalluni, 53 centimeteriusimallunilu. 53 centimeter. Ja, aamma ugguuna takutissinnaavara. Naa, naa. Aana? Taama angitigisumik inunngortoqarneq ajorpoq. Imannak angitigineq ajorpat? Ja. Naak. Naak. Tassa aajuna. Aa, imannak. Ja. Taama angitigaluni inunngorsimavoq. Uangagooq. Aap. Inunngorama ilaa. 50 centimeter. Oo, taava. Taava. Aajuna. Ai, kunngiminngaanniit 3 centimeterimik mikinerusimavutit. Imaattuaqqami ilaa. Aamma. Kunngi prinsiugallarmat kuisissimavoq ulloq 24. juni 1968 Holmens oqaluffiani Københavnimi. Ja, wow. Københavnimiinnikuuvunga uanga aamma. Aa. Ja. Timmisartorluta taakkununngarnikuuvugut. Uanga aamma. Danmarkimi. Ja. Taava eqqaamavara Tivoleqarpoq. Taavalu aamma orpeqarluni. Ai, ila. Maani orpinnik takuallaarneq ajoratta. Ila, Kujataaniinnerusoq. Ja. Taava aamma kunngi taamanikkut ateqalersimavoq Frederik André Henrik Christian. Oj. Uanga isumaqarlunga atia Kong Frederinnaasoq. Aa, kunngi isumaqarlutit aamma ateriga? Ja. Tassa ila ilaatigut nalunartarami kisianni Frederimmik ateqarpoq. Taava 1671-imili ullumikkut 2000-imiippugut. Ila 1671-imili kunngissat kuisittarfiani kuisippoq. Taava kunngissat ilaqutariit iluani kuisissut atorpaa. Taakkua kuisissutit kusanartorujussuit kjolingalaartut atorsimavaa. Wow. Taannalu kunngissap Christian aataqqeqqeqqiutaata kuisinnissaanut sanaajusimavoq. Taamaalillutik kinguariippassuarnit atorneqarluni. Ja. Wow. Ja. Uanga taamaakkusuut. Ila, taava illit nuunuugallaravit atornikuusat, nuunuutitaaruit nuunuutippit atorlugu? Taamaakkusukkaluaq. Kisianni uanga naluara sumiinnersoq. Ila. Una aamma kjole kusanartupilussuaq. Ja, ullumikkut inuuissioriarmat Kong Frederik atorujoriga kjoleqalaarlugu. Wow. Illit aamma atukkat. Ja. Inuitsiminngaanniikkut ila. Ja. Wow. Inuitsimi pissarsiara aamma allaqqavoq. Kunngi. Kunngi. Wow. Wow. Ja. Illit Kalaallit Nunaat nammineq kunngeqartuuppat. Qanoq issasorigaluarpiuk? Uanga meeraallunga isumaqartarnikuugama kunngi nunarsuaq tamaavia aqukkaat. Takorlooruminaatsilaarpara maani kunngeqarutta qanoq issanersoq. Ila, uanga aamma. Kisianni taamatulli isumaqarsinnaavunga immaqa nunarsuaq tamaavia aqussagaluarpaa. Ila. Kunngimita sulerisarpa? Ila, tusarpara. Aap. Ullumikkut inuimini, balkonimi, altaaniaraasannguamini, ilassiniarai inuppassuit. Wow. Illit kunngi takunikuuiuk? Naa, illit? Ja, Sisimiuniillunga, ukiut kingulliugunarpoq. Hallimi naapippara. Timersortarfimmi. Wow. Ila timersortartoruna, uanga tusarnikuuara arpatsitsilluni pisartoq. Ja. Taavalu aamma pulaaqattaarluni. Ja. Wow. Uanga ila. Kunngi imaluunniit dronning Margrethe-agallarmat. Aap. Så, tikilerneri tamaasa aallaqqajaartuaannarami taagumerinngisaannarlugu. Jo, imaallaat uanga takulaarnikuuara. Ila. Ila. Nuanneq kunngi eqqartulaarlugu. Assut. Imaallaat inuianni aamma sammilaarpara. Ila. Imaallaat meerarpassuit, immaqa ullumikkut, ulluimaakkunik, suugamita ullumikkut ulloq. Kunngi inuia. Kong Frederik inuia. Ai, Aviaja. Aamma takusassaqalaarpugut. Suna? Takussavarput. Ja. Qaa, takoriartigu. Hej, Kong Frederik. Inuinni pilluarit, ullorsiorluarina, ullorlu naalluariuk. Inuussiarnersumik, Luliarmimik, Kiannimik, Sisimiunik. Kunngi Frederik, inuinni pilluarit, neriuppunga ullorsiorluartutit, Jessica Sisimiuni. Kaa, nalliuttupajaaq. Ila. Ja. Atautu. Illit Kong Frederik takunikuuiuk? Ila, ila. Tassa aamma eqqaamavara taamani 1968-imi inunngormat. Ilumoortumik. Ila, aamma eqqaamalluinnaqqissaarpara kuisimmat. Kuisimmat? Ja, tassa malinnaarsuataarsuaq. Taama, tassami ila aataa utoqqaanammi. Illit inunngormat peqataavit? Aa, naamik, Danmarkersuarmiikkami uanga maani, ulapinnermi soorlu Kalaallit Nunatsinniikkami uanga. Okay. Nå, Kong Frederik pilluarujussuarit. Pilluarniarna. Ja. Ja, taavalu ima taamani, Ja, imaattoq, taamani inuususseruttorama. Inuususseruttorami? Ja, inuususseruttorami inunngornikuuvoq. Uanga takorloorsinnaanngilara aataa utuinnuusuttuusoq. Tassa tamaasa angunikuuakka misiginikuuakka. Naa, naa, tangajulappunga. Kaa, ernutanngo. Ajunngilaq, tassa tamatta tangajortarpoq. Amalissutangajortarpisi meeqqat? Ja, ja. Ja, ja, ja. Ja. Tassa taamaakami. Oo, tusarpiuk? Ja, Ninikkunngorsusut. Tassa Ninikkut aamma nalliuttoorami imaattoq kunngisaarlutik, erinarsorlutik. La, la, la. Titartaallutik, titartagaat kusanartut, pilu, pilu. Pattara. Tuk, tuk, tuk. Wow, atautu. Ja. Ninikkut alakkaaqqikkusuit. Alakkariartigit. Aha. Ja, uta, uta, ala. Uta, uta. Nuan. Ja, ila. Uanga aamma ila. Nuannarisarakku titartaalaarlunga. Titartaasa. Aa, titartaaqatigerusuppinga? Qalipaalaarluta. Aa, ila qalipaaqatigisinnaavakkit. Sumi taava qalipagassagut? Kunngit. Ai. Taakku qalipaatit. Ai. Ila amerlaat. Qalipaatit assigiinngitsorpassuupput. Assut. Taava aakkua. Kunngiaqqat. Soorlu immaqa ilissi. Kunngi nuannaartorujussiuk imaattuaraavusi. Ii. Ila. Nå. Qalipaarujussuugut. Ja, illit soorlu qalipanniarpiuk? Una qalipassinnaavara. Ja, taava una. Ja. Immaqa kruunia kuulteq. Ila. Uanga aappaluttoq aamma atorsinnaavara. Illit qalipaatinik suna kusaginerpaaviuk? Uanga qalipaatinik kusaginerpaasara taareernikuuara tunguusaq. Aa, uanga qorsuup, tunguusaq, tungujortoq, aappaluttoq, orangea. Aa, qalipaaterpassuit amerlasuut nuannariviuk? Ja, tamaasa. Ja. Qalipaatimmi nuanneqigami. Ila. Uanga ila mikillunga. Aappi. Prinsessinngorusuttarnikuuvunga. Wow. Uanga kunngiorusuttarnikuuvunga. Aa. Imaat, kunngi nukittoorsuartut isigigakku. Aamma nukittoorsuuvoq. Ila. Ila. Ja. Uanga prinsessinik nuannarinerpaanikuugakku. Ja. Barbie. Ai. Prinsessitut kjoleqartarmat prinsessiusorisarlugu. Wow. Uanga meeraagallarama isiginnaartarnikuusakka, suuppamma. Prinsessi isiginnaarujussuartarnikuunngilara kisianni Pinocchio. Pinocchio. Ja, aamma Peter Pan. Pinocchio aamma ila sallungaangami qingaa. Puu. Ja. Taava. Meeraaqatiginikuusakka sallusorigaangakkit qingai isigisarnikuuakka angisuunngussisorulu. Uanga kruunia piareerpoq. Ai, sukkasutit? Ja, niaqormiua. Ja. Kusanaq. Kusanaq. Oqarpimmaasungaartoq nuannaralugu. Ja, qalipaatit tamaasa. Aa. Uanga tunguusaq nuannarigakku kisianni maannakkut aappalaartumik qalipappara. Uanga immaqa nujai orange. Ja. Taran, tan, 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 tan. Assa, qanormita ippa 57-inik ukioqalerluni maannakkut meeraagatta immaqa anaanakkut aataakkut maannakkut taama ukioq. Ila. Kisianni aamma. Kunngiuna soorlu eqaappasiusat uanga soorlu utoqqartut isiginngilara. Immaqa aatsaat inersimasunngoruttorpoq. Ila. Aamma timersortarami. Ila. Taamaammat immaqa utoqqanngilaq. Ila. Taamaammat uanga aamma ila timeraalatillugu nuannarisariga. Ja. Sulerisarpimmaa taava timit aalatikkaangakku? Uu, ilaannikkut ila. Qitissinnaasarpunga. Ilaannikkut timersorlunga. Meeqqanummaa pulaartarallara, meeqqaamaviuk? Ja. Tassani soorlu Timigooq aalatittarpugut, ilaannikkut qitittarpugut, ilaannikkut guitarertuusaarluta. Wow. Ilaannikkullu aamma pissittaarsuaarluta. Wow. Uanga aatsaat naammassivara. Naammassingajappara. Ala. Niaqoruta. Eqqaamavara kina pinerpoq immaqa kunnginngikkunik dronninginngormat imaluunniit prinsesse arlaat sanaatinnikuusoq rubinertalinnik. Wow. Rubini ujaraavoq kusanarluinnartoq aappaluttumik qalipaatilik. Tunguusangajak. Uanga takunikuuvunga taamaattumik ujammeq. Ja. Kusanarersuarlugu. Imaluunniit pitaarusut. Nujai uatsitarninngorlugit imaaliu. Wow, ila. Illippajuk. Ja. Naamik takajortoq. Uanga kunngiutigaa. Kajortunniaqissaaq. Sukkulaajusaq. Kajortoq. Aamma sukkulaangavoq. Nå, kisianni uanga Ilulissarmiutut taasarakku sukkulaajusaq. Aa, taamaammat una. Ilulissaniinnikuugama ukiut arfinillit. Taava? Una? Qalipaat aana. Una kajortumik taasarpara. Kajortoq? Ja. Ai. Uagut sungaartumik taasarparput. Taava ilaannikkut kisianni maaniinnikuugama Nuummi sivisulaartumik. Ilaannikkut oqartoortarpunga kajortumik oqarniarlunga sungaartoq. Ai. Taava kisianni illit imminut paasisinnaallutit suna qalipaataanngorlugu. Ja. Uu, Nujai illit piariilereerpit? Ja. Sukkavaat. Aa, immaqa uanga sukkulaajusaq kajortoq. Ja. Sungaartoq. Sungaartoq. Ai. Qalipaalluni nungaat. Ila. Kunngi qallunaajoriarmat illit qallunaanik nalunngisaqarpit? Ilaqutaqarpunga. Ai, kikkut illooqqatit. Imaluunniit? Illuusakka. Aa, okay. Ja. Illimmi? Uanga illooraqarpunga. Angaga aamma taakaniippoq. Aa. Ja, taavalu illooqqakka marluk. Ai. Ja. Taava ajaqarpunga aamma illooraqarpunga ataatsimik Tuluit Nunaanni najugallit. Wow. Ja. Illit taakaniinnikuuit? Ja. Qanoq ippa? Nuanneq. Nuannarersuataarpara taakaniillunga. Aamma neriuppunga piffissaq qaninnerusumi Tuluit Nunaannukaqqilaarumallunga. Ila. Nå. Oj. Imminut qalipattuungajaippoq. Sukkulaajusaq atukka atu. Atorsinnaavat. Wow. Uanga misunnikoq. Ai. Misunnikuuit illit? Nujatit misunnikuuit? Ja. Massakkut sungaartuulaarpoq kisianni qaamasumik misunnikuuakka. Ja. Qallunaangalaarputit. Illimmi nujatit misunnikuuigit? Meeraanerullunga. Qanoq ittumik? Immaqa 13 åriullunga, imaluunniit ja. Tamatuma missaani ukioqarlunga, imaakku, tik, tik, imaluunniit uku. Eqqaamavara misutsinnikuullunga, nujalerisumik suliiffiginikuugaminga, sungaartoq, lilla, wow, tungujortoq, tunguusaq, qalipaat assigiinngitsut. Wow. Uanga anaanaga mikillunga aamma misutsittarnikuugami nujaleriffimmi taava ilanngutilaartarlunga soorlu. Aa. Misutsilaar. Ai. Anaanama kisianni eqqaamavara oqarfiginikuugaanga aatsaat qassersuarnik ukioqaleraanni misutsittoqarsinnaasoq. Uanga aamma allilaarama aatsaat misutsittalerpunga. Nujai ila alutornaq. Ja, nuanni. Ila. Immaqa qallujaamik taamaalilaarlugit. Ila. Kunngi erinarsorfigilaarusunnaq. Erinarsussaagut. Ullumi Kong Frederik nalliuppoq. Qassinimmita ukioqaleqa. Tamatta Kong Frederik pilluaqquarput inuiani nuannaaqqullugu. Hurrartorta pingasoriaruk. En, to, tre. Hurra, hurra, hurra! Ii. Nuann. Ila. Nå. Nalunaaqutaraasiit taamaaliorikka. Ia. Tamaanga killittariaqalerpugut. Ataasinngorpat takoqqikkumaarattami ilaa. Ia. Ataasinngornerit tamaasa tallimanut. Inuaqqat aallakaatinneqartarpoq. Takuliuk. Ila takuss meeqqat. Ia. Nå, nuann. Kaa, taakkupajuit. Ia, nalunngiliuk? Naa. Pingasoriarluta nuivugut. Oo. Ia. Assa, kaa. Ataaseq, marluk, pingasut. Illit pajuk ernittannguaq, aqalasuk, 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 aqalasuk. Atautu. Ia. Qujanarujussuaq ilaarusukkakkit ullumikkut, meeqqat ilaa inequnaq. Ilumut inequnarluinnaqqissaarput. Assut. Ia, meeqqat, pikkorittassuusi tusarnaarlusilu. Assut ilaa. Ia. Ia, atautu tusaassavarput. Ilumut tusaasunga. Meeqqat, meeqqat baajertigut ataatsikkut. Ia. Bye bye. Bye bye. Bye.